Екатеринбургра паянхи драматургин «Коляда Плейс» театр фестивалӗ вӗҫленчӗ. Конкурсӑн гран-прине Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫӗнсе илнӗ. «Коляда Плейс» фестивале йӗркелекенӗ Раҫҫей Федерацийӗн паллӑ режиссерӗ, драматургӗ, артисчӗ Николай Коляда. Фестивалӗн гран-прине Чӑваш патшалӑх драма театрӗ «Шанель пике» спектакльпе ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш артисчӗсем Николай Коляда ҫырнӑ пьесӑн тӗп шухӑшне уҫса пама пӗлнӗ. Спектаклӗн сюжечӗ паллӑ ӗнтӗ. Ҫулӗсемпе аслӑ кинемейсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене манас тесе ансамбле юрлама ҫӳреҫҫӗ. Хуткупӑс калакан ҫамрӑк Ҫеруш ансамбльтен пӑрахса каясран тем пек хӑраҫҫӗ. Ӑна тытса тӑма тӗрлӗ май шыраса тупаҫҫӗ. Ҫак драматург Коляда хӑй патне хӑйӗн фестивальне Екатеринбурга чӗнсе илчӗ. Чӗнсе илчӗ. Питӗ савӑнтӑмӑр, хумхантӑмӑр та. Эпир фестивальсене ӗнтӗ нумай тухса ҫӳретпӗр час-часах спектакльсемпе. Чи савӑнӑҫли, чи хумханулли, мухтанмаллийӗ ҫак фестивалӗн вӗҫӗ пулчӗ. Пирӗн театр «Шанель пике» спектакльте гран-при ҫӗнтерсе илчӗ. Пурӗ фестивале 20 театр коллективӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вырӑс театрӗн йӑли-йӗркине упранӑшӑн, ачасене туйнӑшӑн, хӑйне евӗр курӑмшӑн номинацисемпе чысланӑ. Унсӑр пуҫне режиссерсемпе актерсен ӗҫне палӑртнӑ. Тӗп награда гран-при вара чӑваш артисчӗсене. Чувашский государственный академический драматический театр имени Иванова, город Чебоксары, Гран-при, спектакль «Баба Шанель» по пьесе Калиты, режиссер Наталья Сергеева. В этом спектакле играли 90-летние актрисы, народные артистки СССР. Это было просто счастье смотреть на них, на то, что они как сохраняют такую молодость духа. Ҫак спектакле Наурыз фестивальте те пысӑк хавхаланупа пӑхнӑ. Жюрисем спектаклӗн сценографине пысӑк хак панӑ. Актерсен ӑсталӑхне, кашни кинемее хӑйне евӗр тума пултарнине палӑртнӑ. Ҫапла пысӑк ӗҫ туса килтӗмӗр Екатеринбург хулинче. Ҫав тери пысӑк фестиваль. Тӑватӑ спектакль пулчӗ тӗрлӗ театрсенчен «Баба Шанель». Николай Коляда пьесипе. Виҫҫӗшне пӑхрӑмӑр пирӗнпе тӑваттӑмӗшӗнче. Тӑваттӑмӗшӗнче. Пире ытлашшиех кӑмӑла каймарӗ. Критиксем питӗ вӑйлӑ йышӑнчӗҫ пире. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗлӗнсе анраса кайнӑ, лайӑх сӑмахсем ҫеҫ каларӗҫ. Пӗр усал сӑмах калакан та, хурлакан та пулмарӗ. Чӑваш юррисемпе тӗлӗнтӗмӗр теҫҫӗ. Чӑваш, чӑваш сӑмахлӑхӗпе, чӑвашсен калаҫӑвне итлесе килентӗмӗр теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах режиссура, сценографи, костюмсемпе савӑнтӑмӑр теҫҫӗ ытларах ӗнтӗ. Артистсем ҫакӑн пек масштаблӑ мероприятине гран-при ҫӗнсе илнӗшӗн вышкайсӑр савӑннӑ. Вӗсем паян пирӗнпе хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне пайларӗҫ. Эпӗ ҫак фестивале кайма тӳр килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ Екатеринбургра нихӑҫан та пулман. Пӗрремӗш вӑл хули ҫав тери питӗ килӗшрӗ. Иккӗмӗш вӑл ҫак пирӗн Шанель пикене ҫыракан авторӗ Коляда Николай ҫав тери творчествӑллӑ ҫын, ҫав тери мӗнле калас, вӑл театрпа ҫеҫ пурӑнать. Ун хӑйӗн артисчӗсем, хӑйӗн театрӗ. Хам ӗмӗрте 52 ҫул ӗҫлесе Екатеринбург хулине те ҫитмелле пулчӗ. Куншӑн питӗ савӑнатпӑр паллах. Питӗ чыслӑ кайса килтӗмӗр, театр ятне ямарӑмӑр. Артистсем Екатеринбурга пушӑ алӑпа кайман. Коляда Плейс фестиваль ертӳҫине Николай Колядана алӑпа тӗрленӗ чӑваш кӗпи парнеленӗ. Спектакль ҫинчен калӑплӑ, калӑплӑ каларӗҫ ҫавӑн пек. Ну, тата ку кӑна мар пуль-ха. Ку кӑна мар пуль-ха, ку Екатеринбурга кайса килнипе кӑна чарӑнмастпӑр пуль-ха, тата тата та тухас шухӑшсем пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.